Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Support channel saya dengan tekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Jangan lupa like, komen, dan share. Selamat menonton. Enjoy. Oke, kali ini saya akan membagikan tutorial mode pesawat internetan. Kali ini kita hidupin data guys, data seluler, kemudian hidupin mode pesawatnya guys. Lalu kita pergi ke YouTube. Apakah bisa pakai online, apakah offline? Dan di sini offline guys, nggak bisa ngapa-ngapain. Jadi langsung saja guys, kita ke tutorialnya. Kalian ketik di sini sangat mudah guys. Bintang pagar 4636, pagar bintang guys. Dan di sini ada informasi telepon 1 sama informasi telepon 2 guys. Ini maksudnya kartu SIM kalian ada di mana guys, SIM 1 atau SIM 2. Kalau saya SIM 1 guys, jadi informasi telepon 1. Jika SIM 2 informasi telepon 2 guys. Langsung saja. Dan di sini ada LTE, TD, SCDMA, UMTS guys. Langsung saja ketik ini guys, tarik ke atas, cari yang ini guys, LTE only, dan langsung saja. Kemudian jalankan uji ping ini guys, dan hidupin radionya guys, daya radio selulernya guys, hidupin guys, dan tekan kali guys, jalankan uji pingnya guys. Dan di sini sudah terhubung guys. Langsung saja kita pergi ke YouTube guys. Apakah online, kembali offline guys. Dan di sini kembali online guys. Dan kita bisa melihatnya guys, dan atau menontonnya guys. Dan kita sekarang tonton saja guys. Dan kita like-nya guys. Dan di sini video kita berhasil guys. Jadi video kita hari ini berhasil guys. Jadi sampai di sini video saya hari ini guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.